Karşınızda Pixie Bob. Minik bir vaşağa benzese de tamamen evcil bir kedi. Kukuletalı gözleri ona vahşi ve düşünceli bir bakış verir. Çoğu Pixie Bob polidaktildir. Yani bir patide 7 taneye varan ekstra parmakları olabilir. Köpeğe benzer karakterleriyle tanınırlar. Tasmayla yürümeyi bile severler. Adını doğal olarak kısa olan kuyruğundan alır. Sadık ve oyuncudurlar. Beğenip takip et ki daha fazla bilgiye ulaşalım.